Hello viewers, sob osor te aji bi ekta video update kuribole ahi ase. Etu ami video dikhabole thaka toh Noksan to Tuensang rasta te truck ekta accident hoise jakali. Hoile bi kun bi mora nai. Hoile bi gari toh bia hoise, enaka ase de. Aro specially Phambak bosti manu khan ki bishi khushi ase, public khan sob jama kuri kena etu nishina gari toh tani dise aro olai dise niche para na. Toh etu video dikhai di ase. Aro ama khan Noksan aro Tuensang rasta te kiman gari berai ase, apni khan osor kurina berai bi manu enaka accident te bishi mori jai. Hoile bi ama khan jakali toh kun bi mora nai. Etu karne kun kun Tuensang aro Noksan rasta te berai ase, apni khan sob osor kurina berai bi. Aro ama khan kile mane rasta bishi bia ase, aro black topping bi nohoi, kacha rasta ase, aro ajikali landslide bishi giri kena ase. Etu nishina time te najane kena ama khan accident bishi hoi thake. Toh apni khan etu video toh last tak sabi koi kena etu ami video ekta banai kena sob manu osor te pahunchai di ase. So, thank you.